tasi, ae alofa atu i le tasi. A le o lea, e faapipii atu ia i le tasi, ae faaleaoga i le tasi. Tou te lē mafai ona auauna i le Atua atoa ma Mamone. O le mea lea ou te fai atu ai ia te outou, aua ne i outou popole i o outou ola i mea tou te aai ai, ma mea tou te inu ai, po o outou tino i mea tou te oofu ai. E lē sili ea le ola i le mea e ai, ma le tino i le ofu? Ia outou vaavaai i manu felelei, latou te lē lulu saito, pe selesele, pe faaputu i fale saito, ae fagaina i latou e lo outou Tamā o i le lagi. E lē sili ea lo outou lelei i o latou? O ai ea so outou na te mafaia i lona popole, ona faateleina le umi o lona olaga i le kupita e tasi? Aleluia. Lea na gata le tatou faasoa i le fuaiupu lea e 26. A, 26, lea e, le 25 lea fai mai ai Iesu i i e aua ne i popole le tagata pe afai ua filifili e avea le Atua ma ona alii, ma ona matai. Manatua lea o le o laina, o fuaiupu ia o lo o faaautuina i matai e lua, o le Atua ma le oa po o le tamaoaiga ma le oloa faalelalolagi. Lea la e fai mai Iesu i i le fuaiupu lea e 25, o le tali agai i luga i le fuaiupu e 24, pe afai e sao la tatou filifiliga o Iesu po o le Atua, o Ia lea o lo tatou Matai po o lo tatou Alii. Pei ona faamalamalama i le taeao, fai mai loa lea o le fuaiupu e 25, e aua la ne i popole le tagata ua fai le Atua ma ona Atua po ua fai Iesu ma ona Alii. A, na uiga e atagia mai i ina pei ona tatou taumafai e faamalamalama le fuaiupu nei, ina ia aoaoina ai tatou aua o mea e tutupu i aso taitasi. Mea nei o le popole e le o se mea lelei. E le o se mea lelei. O le mafuaaga e tele ia o mai e pogai mai ona o le popole. E i ai ia aafiaga o le popole i le tagata pe afai na te faatagaina le popole i lona loto. E aafia atoa ai lona mafaufau, e leai ai se filemu, e leai ai se olioli, ae na o le ita faasoloatoa. Afai e te alaala mai e te māitaita, le ua e e ita, le ua e ita, ia, vaai faalelei lou ita e te mai ai. O le popole e mai ai le tagata. O le popole i le upu Eleni lea na taumafai e faamatala i le taeao o lona uiga, o le lē mautonu, o le vaeluaina o le mafaufau, po o le mavaevae o mafaufauga ua le iloa po o gafea, po o le a le mea o le a fai. E masani ona e fesili faapena, ona ua sese le mea e vaai agai i ai. Sa ua taumafai lava le tagata ia e fai i lona mafaufau mea tutupu. Ia tatou iloa mea e tutupu i o tatou aiga ma lo tatou siosiomaga, faafitauli o a lava, whatever. Ia tatou iloa taulai le tatou vaai i le Atua. Ona o le tala lea a le aposetolo o Peteru lea na tatou o i ai i le taeao, o lo o kea le Atua mo tatou. E ala ona tatou mamai ma tatou popole, o tatou lava. Ae le o le finagalo lea o le Atua mo tatou. Lea ua aumai lana upu mo tatou, ina ia tatou lafoai i ai o tatou faalagolagona, o tatou faatuatuaga, o tatou loto atoa, ia lafoai i le Atua ma ana folafolaga, aua e faamaoni le Atua e faataunuu. Ae ala ona oo mai le mea lea o le popole, pei o le lē mautonu, o le masalosalo o lo o taua e le aposetolo Iakopo. Fai mai le aposetolo Iakopo, o le tagata faalotolotolua, e faaletumau o ia i ona ala uma. Iakopo 1 fuaiupu e 6 agai le 8. Na e tautala mai o ai se fia poto ole i le Atua, fai mai loa le fuaiupu e 6, a ia ole atu ma le faatuatua, aua lava ne i masalosalo, auā o le masalosalo e tusa ia ma peau o le sami, e sousou i le matagi ma felafolafoaiina. Aua, ma le isi fuaiupu lea e mai, aua lava ne i manatu lea tagata, tagata masalosalo, tagata faalotolotolua, tagata le mautonu, o le tagata ua le iloa le mafaufau po o le a le mea na fai. Fai mai, aua ne i manatu le tagata lea na te maua se mea e tasi. Leai lava ma se mea e maua e le tagata ae masalosalo pe popole. Fai lou tuaoi ua e faafofoga la le upu a le Atua. Aua ne i manatu le tagata popole po o le tagata masalosalo ua le tumau lona loto na te maua se mea e tasi mai le Alii. Se i maua foi sina mea. Ae fai mai, aua ne i manatu le tagata popole po o le tagata ua ia faataga le popole, tagata ua masalosalo i le Atua, ua, e ala ona masalosalo, ua le tumau lona faatuatua e faamaoni le Atua. E a foi ona popole, ua manao lava ia e fai vave le mea la ua manao la ua tupu. Fai ai ana auala faaletagata, faalemafaufau. A ia tatou iloa, tama'i o tatou mafaufau lava compare i le Atua. E leai ni tatou mafaufau pe a compare i le Atua. Le Atua e ona mea uma, na te silafia mea uma. O le uiga lea o le Jehovah Jireh, the Lord that sees ahead and provide. Sees ahead. Lona uiga e le mafai e se tagata ona iloa le mea la i luma. Ae silafia e le Atua ma, e le na ona silafia. Sees ahead and provide. And provide. Fai lou tuaoi, o le a la le mea e te popole ai? A fai atu na e te lulu ma e selesele ma e faaputu ae te popole ai. O le isi ua tetele faaputuga, a la e popole. E le o malie lava, se malie ia. Aua ne i manatu lea tagata na te maua se mea e tasi mai le Alii. O le tagata faalotolotolua e faaletumau o ia i ona ala uma. Tusa lelei lava ma le tagata popole. Matua le tumau lava lona mafaufau. Ua le iloa e le mafaufau po o le a le mea a fai. E tupu loa le mea, oso loa. A o le a le mea lea e manao ai le Atua? Talitonu i le Atua i ana folafolaga. Tupu mai le mea, tama, ua ou iloa lelei lava na e te amanaia maia lou atalii ma lou afafine. Se vaai le faigofie pe a lelei le fesootaiga ma le Alii. Tupu mai lea faalavelave, tama, e le popole aua o la ou te iloa o oe o le Atua e te silafia le mea lea i luma. Ou te le o iloa le mea lea i luma na o oe. See? Mo le tagata e matuai mautinoa i lona loto le la mafutaga vavalalata ma le Atua. Ona o le taua lea o le tatou omai lotu. A, le a le aoga e ala ai ona tatou omai, omai ae ese le tatou popole i tua o tatou aiga. Tupu mai loa le mea, ia, mea lea na fai atu ai, ua toe foaia na tupe, ua e vaai la o le a le mea o le a ave e faatumu ai le mea lea o le a... A, ua e toe tautala ai loa i le tauau i le mea lea na fai ananei. Ae o le tagata e tumau e faalogo faaaoga le upu a le Atua, faamautu ai lona loto i le Atua, e le popole, e le o se tagata popole. Fai lou tuaoi, ua ou iloa lelei lava e le o oe se tagata popole. Filipi e 4 fuaiupu e 6. Fai mai le aposetolo o Paulo i le Ekalesia lea i Filipi, aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faailoa atu o outou manao i mea uma lava i le Atua i le tatalo ma le faatoga ma toaga e faafetai. Masani lava ona ou faalogo i le faifeau fai mai, o le isi tagata e tele atu manaoga ae laitiiti le faafetai. Ou te iloa o tagata faatuatua, tele lau faafetai. Tele lau faafetai ona o le faafetai e le na o le mea lea ua i ai, le uiga o le faafetai faa-Eperu. Ou te iloa o le faafetai, ua e faafetai i le Atua i le mea lea o le a oo mai, le mea lea o le a sau. Le uiga mea lena e ala ai ona taua, ia tele atu lau faafetai i lou manaoga e ave i le Atua. Pe leai lava se mea, toaga faafetai ona na e te le o vaai lava a matua faulai lava mea. Na la omai tonu mea i lou toaga e te faafetai. Viia le Atua. Faailoa atu mea uma, aua le popole. No worries, aua le popole. O le afioga lea po o le finagalo lea o le Atua mo lana fanau. Afai lea ua tatou iloa o Ia o lo tatou Atua, o Ia o lo tatou Alii, le Matai o tatou olaga, e aua la ne i popole se isi. Aisea? E ese le faamaoni o le Alii lea. O le Alii e faamaoni, e faataunuu ana folafolaga. E na te tausia le faamaoni e faavavau. Salamo e 146, na i ai le fuaiupu lena. Amuia le tagata e fai e ova mona faatuatuaga. Amuia le tagata o i ai le Atua o Iakopo e fai mona faatuatuaga. Le Atua lea na te tausia le faamaoni e faavavau. Le a le uiga o le tala? O le tagata e faifai ana upu le savali ai. Ae te iloa le Atua lea lana upu lea ua seto i le lagi. E fai lava e le Atua lana upu. Afai e tausi e le Atua manufelelei e le lulu, le selesele, le faaputu, faafefea le palealii o ana galuega i aso taitasi? Ona o le tagata e manao e vaai mea uma lava nei i le vaiaso, o mea o le vaiaso atoa e manao e vaai atu nei. E iloa nei mea e tupu taeao ma le isi aso ma le isi aso. Ae o le faasoa a le Atua, o le aso ma lona ai, o le aso ma le mea e maua ai, o le aso ma le toaga e faafetai. A, mea na mamai isi. Ua gafita le vaiaso atoa, la faafefea? A ave nei la faafefea le vaiaso atoa? Faafefea pe a le aulia taeao? A ua e mafaufau o le mea lea o le vaiaso atoa. Mafaufau nei, oo taeao, mafaufau ai la ua e tu laueleele i le Aso Gafua. Mafaufau faa-Aso Gafua ma talisapaia le foai a le Atua. Oo atu i le Aso Lua, mafaufau faa-Aso Lua, aua e te mafaufau i le Aso Lulu, leaga le Aso Lua. Ma le tupu o le mai ma le popole. Toaga e faafetai i le Atua, ona o le finagalo lena o le Atua mo tatou. E aua ai ne i o tatou popole i se mea, fai lou tuaoi, e a mai oe le mea o le popole. Ke iloa oe o lea ou te tautala ona ua mamafa se tala i le tulaga lea, ona o au na faamalolo e le Atua i le mea lea. Na matuai ou mai ulu ai lava i le mea lea o le popole. Alu lou toalua, taimi ma Vaitele, ia o ma tausia ia in-laws, matua o si ou toalua, ia ma le aiga. Ia alu lea o lou toalua o ia e faigaluega ae alu alu i le aoga Tusi Paia. O ia e faigaluega e sapalaia maia mea e tausia ai matua ia ma faaaoga ma fanau. O lou mai ia i le mea lea. Mea lea ua ala ai ona ou tautala ona ua ou vaai ua agalelei ai le Atua ma set free ai au i le mea lea. Tusa ou vaai i lou toalua, e le o se tagata e popole i se mea. Pe i ai se mea i le lima pe leai se mea, e te le vaai atu lava o tuufesili po o fea ea o le a maua ai se mea. E filemu lava. A o ita lenei e taumafai e plan taeao nei, a, plan atu nei mo taeao, e stress ai lou mafaufau ma ka mai ai. Na feaveai ia au fofo, fofo fee, soli lou ulu faalogo atu e leai ma se togafiti na aoga ia au. Na o lea. Faamalamalama mai le Atua e ala i lana upu. Na ou heal ai loa. Mea lea la ona ou faasoa ma ou tautala i le upu lea a le Atua, ona ua oo ia te au. Ua faamalolo ai au e le Atua mai le popole i le taumafaiga o le aiga, tausiga o le aiga. Ia ua alu le tamaloa lou toalua e aoga Tusi Paia. Ou te le i mafaufau i folafolaga ia a le Atua. Na ou taumafai lava au e fika lou mafaufau, po o fea lau alu e sue mai se tupe e aai ai lau fanau, po o fea lau alu e sue mai se tupe e tausi ai ou matua ia. E le i i ai ma sou mafaufau na tau, A mea o la e kea le Atua, la e kea le Atua. Faafetai i le Atua i Lona lava taimi faamalamalama mai ai tatou. Lea ua tatou i ai i totonu o le aiga o le Atua, faamalamalamaina foi tatou e le Atua, ia tatou iloa, e le o se mea lelei le popole. O le mea lea na fai mai ai Iesu e aua ne i o tatou popole. Pe afai o Ia o le Atua lea ua tatou filifilia o Ia o lo tatou Matai, lona uiga e leai se isi e tatau ona popole i totonu o le aiga o le Atua. E leai se isi e tatau ona mai, aua e ala ona mai ua faalogo atu i le mafaufau ua ta le iloa faavasega. Fai o le tele o mea ae ua leai ni mea e fai ai. A, mea na mamai isi, ua tele mea e mafaufau ai. Ae vaai atu le ato, ua toe o sipi la e tatoso. Ua leai ni mea e fai ai. O le a loa le mea e tupu? Na o le pulou lava i le afu ma maalili. A lea ua aumai le fesoasoani a le Atua mo tatou. A, ou te iloa lava o le upu a le Atua mo tatou. E fesoasoani ona o lo o tatou ola i le lalolagi lenei e tapena ai tatou mo le manuia e faavavau. Lona uiga e le tatau ona i ai se tagata popole. Afai tatou te faamuamua ma avea o Ia ma alii o tatou olaga atoa, lona uiga tatou auauna ia te Ia i lo tatou ola nei. A o tatou ola i le lalolagi nei, faaaoga o tatou ola mo Ia, pe afai o Ia o lo tatou Alii. Tatou te le toe avea le avega mamafa lea o le popole. Te iloa e ese le mamafa o lea mea o le popole. O se mea e ese le mamafa. Ah, pe a ka popole nei. O ta tu ua alu ese nei le popole. Faapea, woko, e kioa ni a ova o ka paunga. Na ua set free mai ita e le Atua. E le o se mea māmā pe a ka popole. Ae le manao ai le Atua. Le manao le Atua ta te popole i se mea, a ia ta talitonuina o Ia i ana folafolaga. Auā ua tatou matuā talitonuina lava folafolaga a le Atua. O le mea lea e tatau ai na aua ne i o tatou toe popole i le olaga nei. O a mea e tupu taeao pe a oo atu taeao, la e tuu mai le lagi, la e faatali mai le Atua. Pei ona fai mai le aposetolo o Peteru, tuuina atu ia te Ia mea uma, mea uma tatou te popole ai. Te iloa ua set free au e le Atua mai le popole, ou te le o toe fai so'u toalua i se mea. A ou manao i se mea, Tama, ou manao lava i le mea lea. Ua ou manao lava i le mea lea. Ou te valaau sao lava i lou tama. Leaga o ia e ona folafolaga, e le o lou toalua e ona folafolaga. E alu alu le tausiga a le tama gata, ia a o le tama moi la i luga, He cares for you. La e care mo oe. E oo foi aua e pei o Aso Sa Tina e faalagolago le, le, le tina i le tama a, e fai mai sana ofu ma ni ana mea faapea, ae leai. Na ua set free au e le Atua mai le tulaga lea, ke le o toe fai ai se mea. A le Atua, ia, na e te silafia le loto o lou afafine. Ke le o toe gā se mea o tupu ia te au i le Atua. Mea uma ou te manaomia, ou te valaau i le Atua. Ona ua ou tilotilo i folafolaga a le Atua, e ese le faamaoni. Ua leva na fia tali mai le Atua. A o tatou lava, tatou tatou te le o talitonuina o Ia, o le taimi tatou te valaau atu ai, e faafofoga mai lava le Atua. Ua ta ola fiafia ina ua ota saoloto mai le popole. O lo o faaali mai e Iesu i i fuaiupu ia, e sili atu le taua o le ola o le tagata i loo meaai ma meainu. Taua le tino i lo le ofu. O le uiga o le tala e le o manao faapea o manao Iesu e aua ne i o tatou toe aai ma tatou feinu ma tatou oofu. Leai. Afai o Ia na aumaia le ola, le Atua e aumaia le ola, o le a la le mea a le Atua e fai pe a ua ia tatou le ola? E kea. E kea e le Atua le ola. E le popole ai fua tatou i ia mea, ona o le Atua e ona le ola, e kea foi le Atua i le ola na Ia aumai i mea o lo o tatou manaomia. Faapena foi o tatou tino. E taua o tatou tino, ae kea foi le Atua mo ia mea, aua e pei o le fuaiupu lea na tatou faitauina. E le sili ea le ola i meaai, ma le tino o le ofu. Lona uiga e le o faapea mai, lona uiga la e le tatau ona tatou toe oofu ma tatou aai. Leai. Afai o le Atua na ia foai mai le ola, faia o tatou tino, o le Atua foi e faia uma mea, e le o tatou. Fai lou tuaoi, e le o oe. Na o lou faatuatua ma kali manuia o le Atua e provide e le Atua i ona lava ala, e le o ni ala faaletagata. Ah, o le popole le se mea lelei e tupu mai, e le tupu mai ai ni mea lelei. E le tupu mai ai foi ni mea aoga pe a ta popole. Ae e aveesea ai le filemu o le Atua i totonu o tatou loto. E gaoi e le popole le filemu o le Atua. Filemu lea lea e fai mai Iakopo ia pulea, ia pule le filemu o le Atua i o tatou loto. Ae a tatou popole, e leai se filemu o le Atua i o tatou loto, ae pule ai le popole. O le mea lea lea na fai mai Iesu e aua ne i o tatou popole, ona e le lelei mo tatou. O le popole e iloa ai le tulaga o le po o ai lea tatou te faalagolago i ai. A tatou popole, e le o le Atua lea tatou te faalagolago i ai. O lo o tatou faalagolago i o tatou lava malosi, i o tatou lava lima, i o tatou lava mafaufau, ona e le o le finagalo o le Atua ia tatou popole. A tatou popole foi, ua tatou iloa e puupuu ai tatou ola. A, le fuaiupu lea e 27, fai mai Iesu, o ai ea so outou na te mafaia i lona popole ona faateleina le umi o lona olaga i le kupita e tasi. Kupita e tasi lea na tatou talanoa taeao o aga e tolu. Ia lea e faa-Samoa mai i le faapalagi one hour. One hour. Lona uiga afai e tatou te popole, e one hour lava lau survive na i ai, ona e say goodbye loa faamavae loa lea pei o le tala a le Atua ia, ia foi le igoa o le tupu, ia Esekia. Fai sau mavaega ua lata ona e oti. A lea la, afai lea tatou te popole, fai mai ia Iesu i i, o ai so outou i lona popole e mafai ona faaumi atu lona ola i se kupita e tasi. Kupita lea e tasi, tolu aga, a o le one hour la e faa-Samoa mai ai kupita e tasi, tasi le itula. Lona uiga e, afai o lota olaga o le popole, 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 e le oo lata savaliga i le umi la e manao le Atua ta te ola ai i le lalolagi nei faataunuu lona finagalo pe afai ta te popole. E vave ai ona uma lota ola, ona a popole ua maua ai le tele, o le faitotoa lena i le tele o aafiaga, aafia ai o tatou mafaufau ma o tatou tino i mai. E le tatau la ona popole se tagata ua filifili Iesu o ia o le Alii ma le Faaola i lona olaga. Ia tatou iloa o le foai a le Atua e auala mai i tagata. A, aua e tele tagata pei ta te faatalitali, faatalitali toeitiiti toulu mai, toulu mai. E auala mai tagata, tatalo i le Atua. O le mea foi lena e taua ai ia o le malamalama o tagata i le finagalo o le Atua. A, ona e i ai tagata e foai ai e le Atua mea e tele mo le finagalo o le Atua ia agalelei. Pei o le tala a le Atua la e fai mauoa ia i lana tusi, tusi a Paulo i lona atalii faaleagaga o Timoteo. Fai atu i e mauoa i nei ona po ia agalelei, alolofa atu, aua le faamaualuluga le oloa, ae agalelei. Vaai le finagalo o le Atua mo i latou e tele oloa, e agalelei foai fua a latou mea. A lona uiga e foai tagata e aua le manao e toe taui mai. O le finagalo lena o le Atua pe a tele mea i lima o tagata. A lea ua faaaoga e le Atua tatou o lana fanau i lenei vaitaimi, tatou te talia nai tagata o lo o manaomia le fesoasoani, ona o lea ua tatou lagona le finagalo o le Atua mo tatou i mea e foai mai e le Atua ia i tatou i lea aso ma lea aso. Ia faamalieina o tatou loto i le foai a le Atua i aso taitasi. Tasi le aso, sau lava le aso ia ma lona lelei. Talia fiafia mea tutupu i lea aso, oo atu foi i le isi aso, pese fiafia le viiga o le Atua i mea ua foai mai e le Atua i lena foi aso. Aua o le mea na ala ai ona mamai ma popole isi, tusa e plan nei mea uma lava e maua i le vaiaso atoa. Ae o le foai a le Atua, tatou te faalagolago i le Atua i Lana tausiga ma Lana foai mo tatou, e leai ai se popole. Fai lou tuaoi, sao lava le upu a le Atua. Ua leai lava se popole e maua pe afai tatou te matuā faalagolago i le Atua. A mafai ona tatou talanoa faapea, faafefea ona ou iloa o lea e fai le oloa ma ou matai? A, ona o le filifiliga lea e fai mai ai Iesu i le fuaiupu e 24, fuaiupu e 24. Faafefea la ona ou iloa? O a ni faailoga e iloa ai lea ou te atua i le oloa po o le o lea ou te matuā faalagolago ai i mea o le tino, po o tupe ma tulaga faapena? Te iloa oe a oo ina tatou faalagolago i tupe ma mea o le tino, e na te pulea o tatou faalogona. Le vaega muamua. E iloa lelei lava lea ta te faalagolago i tupe ma oloa o le tino, ina ua pulea e mea na ota faalogona. O le a le uiga o le tala? E iloa pe te iloa le... E i ai taimi e maua ai le tupe ona e fiafia lea. Ae i ai taimi ua leai ai se tupe, ua pei lava na lua misa ma le toeaina i le vaiaso atoa. Iloa lelei lava le tagata la e i ai lona faatuatuaga i tupe ma oloa o le tino. Na te suia ona faalogona faaletagata. O le faalogona na e tatau ona olioli i taimi uma, ona la e i ai le Atua na te aumaia le ola, na te faasoa mai. Ae a leai se tupe, e iloagofie lelei lava na te faalago, lea tatou te faalagolago i le tupe, ina ua leai loa se tupe, pei lava se tagata na ae le aega ae te i lava le ifo. Nā. Le faailoga muamua na, faailoga muamua na iloa ai, leai o lea ou te atua i le tupe. Suia ou faalogona, a tele le tupe e te vaai mai i lou ola. Pei o lou ola lea ua ou ola ai, ua le iloa le, le puka lau taga, puka le ako. Ae a oo loa ina leai se mea i le ako, le gata ina ka vaai atu tuai faanoanoa, tua ma'i lava, a ua taatia foi si ako i le mea e taatia e pule lava le tamaitiiti, aa atu i o, aa atu i o. E tau mai ai, o lo tatua le la. Faailoga muamua e iloa ai lea ta te atua i le tupe. Faailoga lona lua, ua ta solia ai a ta matafaioi po o ta gafatausi. Le maua mai i le vaega lea e o i fafo i piki. O le tupe, sa leai ma se isi lava o vaega ia e o e piki e nofonofo faapea, fai mai le Atua e te au ou te alu ou te piki. Leai se isi. E ala ona alu, ona o le tupe. Ae o le uiga o le mea lea e soli ai gafatausi ma matafaioi ua tuu matamaga e le Atua i totonu o le aiga. Afai o le tamā lea ua alu, o le tamā lea, a tupu ai se faaletonu, ua na solia le tulaga o aiaiga o le finagalo o le Atua i totonu o le la aiga, ona o le tupe lea ua ala ai ona alu. E leai lava ma se isi e faapea, a o le a mea ua alu ai? La e alu e talai, ae alu i galuega faavaitaimi e talai ai. No! O le faamoemoe o le tupe, so e le o se mea leaga. Ae manaia ia o le alu, ou lagona mai le Atua e tatau ona ou alu o oe e faamanuia mai ai le Atua i si o ma aiga. O toe foi mai foi la, e toe foi mai ma le manuia la e faatali atu le fafine ma le fanau. A o le tele o mea ia ua tutupu, ua alu ona o le tupe, faasaga mai loa le tupe, faasese loa sui ai le toalua. Talofa i si fafine lea e faatali atu i inei, a, ua soli ai ona o ana matafaioi ma mea ua uma ona tuumatamaga e le Atua e tatau ona sau e fai. Sui ai lona toalua i o. Le alofa i lana fanau ae fai ai isi fanau i o. Vaai le faaletonu o le tupe pe afai o le tagata la e atua i le tupe. Faaletonu mai ai i o le aiga. Faataitaiga faigofie na ia tatou malamalama ai ona o mea ia e tutupu. Sui ai i ina le faasinomaga pei ona i ai le faasinomaga a le Atua, e nonofo faatasi le ulugalii faaipoipo ma fau la aiga. Ae afai ua lagona mai le Atua e tatau ona alu mo se isi tulaga, e alu lava toe foi mai manuia. Sau atiae le aiga, manuia, fiafia Le matua fiafia le fanau, fiafia i le Alii. Ae afai e alu ua tuu atoa le loto atoa i le tupe, lea ala ai ona pogai mai le faaletonu o le o ona o le tupe. Ua afaina ai aiga, ua matua solia ai tulaga o le finagalo o le Atua i totonu o ulugalii, sui ai i gā faaipoipoga, le alolofa ai i fanau, taape ai le aiga. Se i vaai i le tele o le faaletonu ona o le tupe, ona o le finagalo o le tupe. Tele ai le faaletonu i totonu o aiga. E tatau ona mataala i ai tatou, aua o lea e fiafia lava tatou e o i galuega faavaitaimi. A ia iloa, alu la i le Atua le faatuatuaga ma le faamoemoega, e le o se mea leaga. Tele le fesoasoani lea ua tatou vaai ai i totonu o si o tatou atunuu i aiga, ona o malaga nei e o ai nai o tatou fanau, alo ma fanau a Samoa. Ae e osofai mai ai foi le fili, e taumafai mai foi le fili ia i ana auala, ina ia malepe ai le finagalo o le Atua i totonu o aiga. Lea tatou te molimauina ma tatou iloa, lea e tutupu. Na uiga e tatau ona matua nofo uta ai le fanau a le Atua, ona o le isi faailoga na iloa ai, o la ua atua le tupe, ua malepe ai le aiga, faaletonu ai le mafutaga, le ulugalii, faaletonu ai le mafutaga, faaletonu mai ai olaga i o. Na alu atu o vevela i le alii, ae oo atu i o ua malulu, ona e malulu o le mea la e alu ai. Ua le iloa ai alofa i le Atua, ona ua faalagolago i le tupe. O gaoioiga na a le tagata e iloa o la e atua i le tupe. O le isi tulaga e iloa ai lea e tatou te atua i le tupe, pe afai lea e te le o te fesili faapea, e faapefea ona iloa lea mea o lo ta atua i le tupe, a, po o lo ta atua i oloa. O le isi tulaga, o le alu atoa i ai o lo ta mafaufau. Alu atoa i ai lo ta mafaufau. Ta te le moe lelei ai. E se tagata le moe lelei e mafaufau i tupe. Na e silafia e le Atua, a taua lana upu mo tatou. Te iloa a oo ona moe, tagata lea e popole ma mafaufau, po o fea o le a maua mai ai se mea lea, po o fea. Aua lava ne i o tatou fesili faapena tatou ia o le fanau a le Atua. Ona o le Atua ma Lana tausiga, e 24 itula, 7 aso o le vaiaso. E le o i ai se taimi e alu ese ai le Atua ma tatou. Lona uiga e le tatau ona tatou fesili, e alu ese le meaai, e le maua le meaai i le isi taimi, a o la e maua le Atua. E le tatau la ona tatou fesili faapea, o le a ea le tatou meaai i nei aso? Fesili, le Atua faafetai lava i lau foai. That's faith. E ui e vaai atu e leai se mea, le Atua faafetai lava i lau foai. A, ae faafetai lava, faafetai le Atua, faafetai i meaai ia na e, ale mai le ipu le ipu vai inu, inu. Te i ai tu atu avatu e le Atua le tagata ia oe e avatu lau meaai. Ia iloa e tatau ona tatou talitonu i auala faale-Atua. E i ai le aso le vaiaso na ou share ai i le tagata lea na sau ma le meaai. A ua mafaufau lava ua sau nei isi faletua o le tina o le Matagaluega i inei. Ia na o matou ma tamaiti. Ia e leai se matou meaai na faia. Na e fai le anapogi. Oo loa i le taimi e ou mafaufau, la ma talanoa, a ua ou mafaufau lava i le Atua po o le a se mea e tali ai le si tina lea. Ae o ou mafaufau ou fai atu, o la e i ai le i'a i le aisa. Ia a ou vaai mai i le au kuka, ia ua leai lava se vave e tausami ai si faletua i gaoioiga a le au kuka o la e malo le i'a. Ia ou faatalitali lava lea ma talanoa ou fiafia pei lava o lea ua sauni e serve atu malo ia ua omai. Te iloa ou vaai mai loa i le tina lea ou faafetai atu, le Atua faafetai ua e fafagaina lau auauna. Nofo ma ou tele o mea e faailoa mai e le Atua, ona ua ou iloa e moni folafolaga a le Atua. E kea le Atua mo tatou. Faafetai ai i le Atua ona o le usitai o le fanau a le Atua. E le tasi ai na o se taimi. E i ai taimi e omai ai tagata, ou lagona e tatau ona ave se mea i nai tuaoi ma nai tagata matutua, ae faafuasei lava ona aumai e le Atua meaai e ave. A o meaai lava o meaai e fetaui lelei ma lou manaoga lea e ave mo nai tagata matutua. E ese le faamaoni o le Atua pe afai e lafoai atoa o tatou faatuatuaga. Aua tatou te faia fuafuaga e vaai a tatou ako. A, aua o i se fuafua agai, agai mea la i le ako, pe fia mea mea maka, mea lagumoli, ia na fuafua loa lea na i ai le olaga i aso uma. No! Plan la e silasila mai le Atua. Plan according i le faasoa a le Atua i lea aso ma lea aso. Faafefea ona ou iloa lea ou te atua i le tupe? Alu atoa i ai loka mafaufau. Ta te le moe lelei. A, o ita na, na, na fai laka na fai foi lau pisinisi. Na ma te le i omai, fai le ma maketi ma le isi au son. Fai le ma maketi i tai. Alu alu lava le maketi, faalogo atu ua leai lava ma se moe ma leai ma se, leai se filemu, ua ou lagona mai le Atua, tatau ona ou, e le o lea, e le o le mea lea. Ia tuu loa. Ia vaai la toe foi mai ua, ua malolo loka mafaufau, malolo uma mea uma, toe foi mai loka olioli. Ua leai se mafaufau, ua, ua le moe le mafaufau e oo i le po, ia faavasega po o fea la aumai ai le mea e fai ai le mea lea, o le a le mea lea, o le a. Ituaiga mafaufau faapena le moe pe la e te moiini a o la e te te maka o la e ala lou mafaufau. Ituaiga mafaufau na, la e mafaufau e le o mafaufau ia Iesu, a mafaufauga ia Iesu, ese lou filemu e tea ai lou taagulu. Tea ai lou moe aua la ua e mafaufau i le lelei o Iesu ma lana faasoa i o tatou, i outou aao ma o tatou lima. Ae a alu nei o tatou mafaufau i suega o mea, suega o le oloa, o le tupe, o le popole e mamafa. E te lagona, na te lagona e oe. Aua na foi e i ai ou faalogona faaletagata. A, e te, e te lagona e oe, e te, e te matua mamafa i lou mafaufau, e te alu e tausaili se tupe, tau fai ai le mea lea, tau fai ai le mea lea. Fai lau tala faataitai o le maketi, te loa valaau i le Atua. Po o le a se auala e, e aumai e, e fai ai le, le, le tulaga o le mafutaga tina e maua ai tupe. Te iloa le auala mai le Atua, ese le filemu. Ou lagona mai le Atua, e pei lava lea matou te omai matou te eva, ae uma ae le aso maua le matou $800, maua le matou 1000 ma ona tupu. Ae pei e leai se tusa la ta te fuli, o la ta te fiafia, maua le ai, maua le aka, maua le olioli, maua le voli, maua le malosi, maua uma mea uma, leai ma se popole. Auala e faasino mai e le Atua. Ke iloa oe, afai e mamafa lou mafaufau ia i se mea o tausailiga o se tupe, valaau i le Atua e faasino tonu atu po o le a le mea e tatau ona e faia e maua ai le tupe. Maua ai le tupe aua e silafia e le Atua o le auauna aoga mo tatou. E auauna ai tatou e faatino ai le finagalo o le Atua i le tupe. Ae afai tatou te nofo matuai mamafa i o tatou mafaufau, tatou te mamai ai. O le uiga lea e matuai ave atoa i le tatou faalagolago, a la e tuu mai le Atua tatou te valaau i ai. Le tusi Faataoto 3 na e fai mai ai le Atua i ina, le poto i ina, tuuina atu ou ala ia te ia. A, faatuatua ia te ia, aua le faalagolago i o tatou mafaufau, o tatou atamai. Aua o ia na te faatonutonuina mai o tatou ala. Faatonu mai nei e le Atua ala tou te ui ai, ese le manaia. A, ese le manaia. Aua ne i mamafa ia tatou le suega o le tupe. Aua ne i pei o se mea mamafa, ia pei o la e te taaloalo ai, a pei a e valaau nei i le Atua, e pei lava e leai sau mea o faia, a la e maua ai le tupe e fesoasoani ai, e le gata i le aiga, a o le galuega a le Atua. E te faia fiafia, e te le pologa ai, e le oi ai, e le mamafa i lou mafaufau, ae e te faia fiafia ona o le auala na faasino atu e le Atua e te maua ai tupe. O le isi tulaga e iloa ai le Atua le tupe, e fai le tupe ma mea ta te faamaualuga ai isi tagata. Ta te manatu lava ita o ita o le tagata la e tele atu tupe. Ia, na pei lea ta te look down ai i isi tagata. E maua i totonu o lotu mea na. Ua i ai tagata e omai o tagata maualuluga, tagata e maua tupe, maua oloa. Ia na pei lea afai, aemaise lava vaega ia la e toe lava o latou la e fai saogamea. Ia e fua ao uma e tama na e oo lava i nai tagata o la e tau atiae. Tou ua fai le tupe ma mea e faamaualuluga ai, ua le iloa ai alolofa i nai tagata o la e tau atiae, la e taumafai. O le, o le isi ata na iloa ai, o la e atua i le tupe. So o le tupe lea e ala ai ona tetele e ofo ai isi. O le tupe lea aua o la e iloa la e puka le ato, e ala ai ona tetele mea e fai e isi. Ona o la e faatuatua i le tele o mea ia i le ato. Ae a tatou faatuatua i le Atua, o le a le tamai mea e maua mai lou loto atoa, loto fiafia, loto malie, Ke iloa, o le viiga lena o le Atua. Tatou te faia fiafia. Fai mai le isi, le isi, le isi faiaoga o le Tusi Paia, o se mea itiiti i ou lima, e sili atu lena i tupe e afe pe afai na i ai lou loto atoa ua faamalieina. Se mea itiiti na i ou aao, a na i ai i ina le loto ua malie atoa i le Atua, i loo mea e tele, ae le o i ai le amiotonu a le Atua. Viia le Atua. O le isi faailoga na iloa ai, o le Atua tagata i le tupe. Faamaualuluga ai. Fai ai lava le fia o le isi, ona e manatu la e tele mea i lana ato, la e tele tupe e tua i ai. Ae le o le Atua lena. O le Atua tatou te maua ai le loto maualalo, maua ai le loto alofa, tatou te alolofa i isi tagata. A, tatou te galulue fiafia ai, e leai se isi e galue faasiusiumata i le isi, tatou te fai fiafia mea uma, e fai lea ma viiga o le Atua, ona o mea e foai mai e le Atua ia i tatou. Le isi tulaga e iloa ai tatou te Atua tatou alolofa i le tupe, tatou te musu e foai. Faafetai ai i le Atua o lea ua aoaoina tatou i le mea tau o le lima foai. Agalelei foai atu i ou tuaoi o e manaomia lau fesoasoani. Ae o le isi faailoga lea e iloa ai la e Atua tagata i le tupe, e mumusu e release, mumusu e foai, mumusu e agalelei, mumusu e alolofa atu. A o le finagalo lena o le Atua, agalelei ma alolofa atu, o taulaga, pei o le tala a le Tusitala Eperu, taulaga na e fiafia ai le Atua. O taulaga, e le o na o upu taulaga. O mea tatou te faia o lou agalelei atu ma lou foai atu, o isi taulaga na fai mai e fiafia ai le finagalo o le Atua. A, patipati fiafia le fanau a le Atua. Te iloa ia ua faamalieina tatou ona o le fesoasoani mai o le Atua e ala i lana upu lenei afiafi. Ona e tele ia o vaega e tatau ona tatou aoaoina ai tatou, ina ia aua ne i ave o tatou loto e faatuatua pe tatou te tuu atoa i ai o tatou mafaufau i oloa o le tino. Ona o le tala nei a le Afioga a le Atua o lo o fautua mai ai pea mo tatou, le Afioga a le Atua, ia tatou saili i mea i luga. Ona o mea o le lalolagi nei, e le tumau. Pei ona amata mai le mataupu nei, o mea o le lalolagi nei e le tumau. E le mafai foi e mea nei ona sui tulaga i o tatou ola pe afai e uma ai o tatou ola i le lalolagi nei o tatou faalagolago i mea nei. A o mea nei, e aoga pe a foai mai e le Atua i o tatou lima, faatino ai la tatou auaunaga i le Atua, faaali ai le alofa, faaali ai le loto foai, faaali ai le agalelei o taulaga e fiafia ai le Atua ia i tatou, aua o Ia o lo tatou Alii, o Ia o lo tatou Atua. Patipati fiafia aao le fanau a le Atua. Tatou tulai faatasi i lenei afiafi. Viia le Atua. Ke iloa ia ua aoaoina tatou, no uiga ua tatou iloa ia aua ne i ai o tatou loto i mea nei o oloa, a ia tatou faatuatua i le Atua. O Ia o le Atua e foai tele mai i tagata uma ma le lē toe tautaua. O le Atua lena. Ole i le Atua, o Ia o le Atua e foai tele mai i tagata uma ma le lē toe tautaua. Tala na a Paulo. Loiga e tatau ona tatou, a mea uma e tutupu i lo tatou ola, o tatou aiga, tatou siosiomaga, faataitai na e valaau le tuusao ai i le Atua. Ae te le i migoi e fai se isi mea, tupu mai loa se faafitauli o le a se mea, alu sao ai i le Atua. Talanoa sao i lou tama. Talanoa i ai aua o la e faafofoga mai, e manatu mai o ia, o lo o manatu mai o ia. Pei o le tala a Paulo i le Ekalesia i Filipi, tuuina atu mea uma e ala i le tatalo, le faatoga atoa ma le faafetai. Toaga e faafetai i aso uma. Faafetai nei, faafetai taeao. Ia uma le vaiaso ua matua faafofoga le lagi i le tele o taulaga faafetai. Ona o taulaga e fiafia ai le Atua, fai ma viiga o le Atua. Mo ini ai au fofoga fai ai lau faafetai. Tama faafetai. Faafetai lau upu. Matou iloa e le mafai ona matou faaumi lo matou ola i se aga po o se itula e tasi. Ae faafetai lau upu, e le mafai e le popole ona fai ia mea. Ae peitai o lou finagalo ia matou ola saoloto e pei o manulele, e le popole, e le lulu, e le selesele, e le faaputu, ae ola fiafia. O lou finagalo lea ina ia matou ola fiafia, sapasapaia au faamanuiaga ma lau foai i aso taitasi o lo matou ola. Tama, faafetai lou aoao mai. Faafetai e te faaali mai mea e fai i lea aso ma lea aso, lea taimi ma lea taimi. Lenei foi afiafi le Atua, ua e aoao mai matou ina ia aua ne i o matou faatuatua i le oloa faaletumau, a ia matou faatuatua ia te oe ma matou faaputu oa e tumau, o oa o le lagi, o oa o faaputugaoloa i le lagi e tumau lea, e manuia ai lau fanau, e manuia ai ou tagata o e faalogo ma usitaia lau afioga. Tama faafetai, faafetai lou aoao mai mo i matou lenei afiafi, ina ia aua ne i o matou faalagolago i mea o le tino, a ia tuu atu atoa lo matou faatuatuaga ia te oe. O a mea tutupu i lea aso ma lea aso, ia matou talitonuina o lo o e tausi mai, o lo o e tausia le faamaoni e faavavau i lau fanau. Tama ia viia oe. Faafetai lau upu mo i matou, aoaoina ai matou i lenei afiafi, auā lo matou ola i lenei foi vaiaso ma aso uma o totoe i lenei lalolagi. Tama ia viia oe. Faafetai. Faafetai Agaga Paia i lou faamalamalama mai ma lou faapupulaina o matou mata, ina ia matou vaavaai atu i mea lelei, mea lelei ua e tapenaina mo i matou o lau fanau, o e faalagolago ia te oe, o e faatuatua ia te oe, o e faamoemoe ia te oe, o e tuuina atu le ola atoa ia te oe. Tama ia viia oe, ia viia oe faavavau. Tumau lou viiga le Atua, le faoa e se tasi lou viiga. Tumau ia te oe le viiga. Ia faamanuina lou suafa. Ia viia pea lau afio. Viia pea oe. Tumau le mamalu. Thank you, Lord.